հազիւ եկայ, հանդիպեցայ եղբայրներուն հետ այստեղ։ Դժբախտաբար, տարիքի բերումով կամ ինչ եւ ինչ կեանքի պատճառներով, պայմաններով, եղբայրները ուրիշ տեղեր են այսօր, ցրուած են կամ ուրիշ տեղեր են, բայց բոլորն ալ հաւատքի մէջ են։ Եւ ինծի համար շատ կարեւոր է ասի շեշտելը, որովհետեւ Յիսուսի կարեւոր պատուէրներէն մէկը իրար չի դատել է։ Ռուս եկեղեցւոյ եղբայրները առաքինութիւն կը համարեն չի դատելը։ Ութերորդ առաքինութիւնը։ Մի դատէք, որ չի դատուիք։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ինչպէս ըսի, ինչպէս եղբայրը յիշեց շատ տարիներ առաջ, այս շաբաթ ճիշդ 35 տարի կ'ըլլայ, որ եկայ այստեղ, Լիբանան, եկեղեցասէր հոգեւոր միութեան անդամ էի, դրացի մեր եղբայրակցութեան, Սագօ եղբայրը եւ ես պատանիներ էինք այդ ժամանակ։ Մենք մեր պատանի հասակէն մեր կեանքը Յիսուսին նուիրեցինք, Յիսուսի քրիստոնէական արթնութիւն ունեցանք, հաւատքը գտանք եւ մեր կեանքը շարունակեցինք։ Մարդս փոփոխական է։ Կեանքը կը փոխուի, տարիները կ'անցնին, բայց բարեբախտաբար եւ փառք Աստուծոյ, որ Աստուած ինքը անփոփոխ է։ Աստուծոյ խօսքը անփոփոխ է։ Ամէն բան կ'անցնի, խոտը կը չորնայ, ծաղիկը կը չորնայ, կը թառամի, բայց Աստուծոյ խօսքը յաւիտեան կը մնայ։ 29 տարեկան երիտասարդ տղայ էի ասկէց 35 տարիներ, հիմա արդէն ճերմակ մօրուք, ճերմակ մազ։ Տէրը կամենայ, Աստուած թոռնիկ պիտի տայ մեզի մի քանի ամիսէն։ Այդպէս որ տարիները կ'անցնին եւ կը փոխուին։ Այստեղ ուրիշ քոյրեր, եղբայրներ նստած էին, շատ հարազատ էինք իրարու եւ իրարու համար կ'աղօթէինք, իրարու ցաւ կը տանէինք, իրարու հոգ կը տանէինք եւ իրարու հետ կ'ըլլայինք։ Սուրբ Գիրքի սերտողութիւններով, իրարու այցելութիւններով, իրարու մխիթարելով, որովհետեւ երբ որ մէկը նոր կու գայ, ամէն բան նոր է, օտար է աս երկրին մէջը, չի գիտեր, եւ շատ այն ժամանակ նոր եկածներ կային, եւ իրարու օգնեցինք, իրարու բարձրացուցինք։ Եւ տարիները անցաւ, փոխադրուեցայ Նիւ Եորք, հանդիպեցայ երէցկինին, այնտեղ Վարդանանց եկեղեցիին մէջը, երէցկինը հոնտեղի քրիստոնէական դաստիարակչական խումբի մէջն էր, մայրը հոգեւոր քոյր է, դարձեալ եղբայրակցութեան անդամ, այդպէս որ Աստուած ինքը, որ չի փոխուիր, ինքը իր ճամբուն մէջ կը պահէ քեզի։ Կրնաս դուն դժուարութիւն ունենալ, կրնաս օրեր տկար զգալ, կրնաս օրեր թուլանալ, բայց Աստուած ինքը զօրաւոր է։ Եւ Աստուած ինքը քեզի կը պահէ, Աստուած ինքը ինծի կը պահէ։ Եւ մեր նիւթերէն մէկը այն ժամանակ Արշակ եղբայրին հետ կը խօսէինք, չեմ գիտեր ձեզմէ քանիները կը յիշեն Արշակ եղբօրը, որտեւ ես այդ ժամանակուէն սարկաւագ էի արդէն, օր մը կ'ըսէի. «Արշակ եղբայր, տէր հայր պիտի ըլլամ, Աստուած պիտի տայ»։ Ատի իմ մանկութեանս երազը եղած է, որ թէ հօրս կամքը այդ էր, որ բժիշկ ըլլամ, եղաւ բժշկութիւնը, իմ սրտիս փափաքն էր, որ տէր քահանայ ըլլամ, որպէսզի Աստուծոյ ծառայեմ եւ Աստուծոյ նուիրուիմ գործով ալ, ոչ թէ միայն խօսքով, ոչ թէ միայն։ So, այդպէս որ, ինչպէս եղբայրը ըսաւ, մասնագիտութեամբ բժիշկ եմ, բայց կոչումով քահանայ եմ։ Կոչումով, սիրելիներ, բոլորս ալ, ինչպէս Յայտնութեան Յովհաննու գիրքին մէջ կ'ըսէ, բոլորս ալ կանչուած ենք քահանաներ ըլլալու, Աստուծոյ վկաները ըլլալու, Քրիստոսի, պատարագեալ Քրիստոսը բաժնեկցելու։ Մենք չենք, ես չեմ կարեւորը, Յիսուսն է կարեւորը։ Մեր վկայութիւնը Յիսուսն է։ Ինչպէս այս սիրելի անուշիկ երիտասարդուհին երգեց. «Ամէն բան քեզի կու տամ»։ Քրիստոսի մասին է, կեանքը Քրիստոսն է, ճամբան Քրիստոսն է։ 35 տարիներ եւ աւելի անշուշտ կը ճամբորդենք, կը ճանապարհորդենք այս կեանքի, պանդուխտ կեանքին ճամբայէն, հետեւելով մեր Տիրոջ Յիսուսին։ Շատ հետաքրքրական է, որ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, սկիզբէն Սուրբ Գիրքերը գիտես, ատ հաւատքով, ատ հաւատքին մէջ մնալով, քեզի գիտես որմէ սորվեցար, Սուրբ Հոգիով, մեր եկեղեցւոյ հայրերէն, մեր աւագ եղբայրներէն սորվեցանք, բարեբախտաբար մանուկ հասակէն, եւ ես շատ երանի կու տամ բոլոր երիտասարդ երիտասարդուհիներուն, պատանի պարմանուհիներուն, երբ որ ներկայ կ'ըլլան Աստուծոյ խօսքը լսելու եւ Աստուծոյ գրքին սերտողութիւններու մասնակցելու, որովհետեւ ամենէ փափուկ, ամենէ կարեւոր տարիքն է, որ կրնան լեցուիլ Սուրբ Հոգիով, լեցուիլ Սուրբ Գիրքով եւ ապրիլ կեանքը։ Եւ ատի իրենց կը տանի մինչ ամբողջ կեանքերնին, երբեք չեն մոռնար։ Այդպէս որ սորվեցանք մենք Սուրբ Գիրքերէն եւ մեր կեանքը Սուրբ Գիրքով անցեցինք։ Դաստիարակուեցանք Սուրբ Գիրքով, իմաստուն եղանք Սուրբ Գիրքով եւ ինչ որ որոշում առինք, Սուրբ Գիրքով առինք։ Եւ երբ որ իմաստութիւն բառը կը լսեմ ես, միտքս կու գայ շատ պարզ համար մը. իմաստութեան սկիզբը Տէրոջը վախն է։ Դժբախտաբար, այս օրերուն աստուածվախութիւնը, Տէրոջը վախը շատ դժուար կը գտնանք ժողովուրդին մէջ։ Եւ ցաւալին այդ է, որ մարդիկ Տէրոջմէն չեն վախնար, հաւատք շատ քիչ է եւ շատ դիւրին է կորսուիլը այս աշխարհի աղմուկին մէջը։ Ուր ալ ըլլանք մենք, ինչ միութեան մէջ ալ ըլլանք, որ եկեղեցիին մէջ ալ ըլլանք, մենք բոլորս Յիսուս Քրիստոսը կը քարոզենք։ Եղբայրակցութիւն ենք, հոգեւոր միութիւն ենք, եկեղեցասէր միութիւն ենք, Լիբանանի մէջ ենք, Սուրիայի մէջ ենք, Հայաստանի մէջ ենք, Լոս Անճելոսի մէջ ենք, Նիւ Եորքի մէջ ենք, կարեւոր չէ։ Յիսուս Քրիստոսը քարոզենք։ Բոլորիս ալ Յիսուս Քրիստոս կանչեց քարոզելու, աշակերտելու։ Եւ խտրութիւն չի կայ, սիրելիներ։ Խտրութիւն չի կայ, որովհետեւ բոլորս ալ կանչուած ենք նոյն առաքելութեան, նոյն պաշտօնին։ Եւ ան որ ունի, տրուած է իրեն սորվեցնել, պէտք է սորվեցնէ։ Երբ որ մենք կը խօսինք եղբայրակցութեան քոյրերուն, եղբայրներուն մասին, մարդոց վկայութիւնը, չեմ գիտեր եթէ դուք գիտէք, անոնք Սուրբ Գիրքը գիտեն։ Ասիկա է մարդոց վկայութիւնը ձեր մասին, մեր մասին։ Ան որ շատ գիտէ, շատ պիտի ուզուի, by the way, ի միջի այլոց։ Բայց մարդիկ վստահ են, որ այստեղ նստողներս այս երեկոյ Սուրբ Գիրքերը գիտենք։ Եւ եթէ Սուրբ Գիրքերը գիտենք, ըստ այնմ պէտք է իրարու հետ սիրով ապրինք, իրարու հետ ապրինք, իրարու հետ նոյն ձեւով ապրինք, ինչպէս որ Յիսուս պատուիրեց մեզի. «Սիրեցէք իրարու, որպէսզի մարդիկ գիտնան, որ դուք իմ աշակերտներս էք»։ Աստուծոյ պատգամը Սուրբ Գիրքին մէջը շատ պարզ է։ So, ինծի համար շատ առաւելութիւն է ըսեմ, բայց շատ մեծ պատասխանատուութիւն է, որովհետեւ ես 15 տարեկանիս հոգեւոր միութեան եւ եղբայրակցութեան անդամ եղած եմ, Սուրբ Գիրքերը սորված ենք, փառք Աստուծոյ, եւ հիմա ալ քահանայութեան կոչումին արժանացած եմ, so մարդիկ շատ աւելի ուրիշ կը նային։ Եթէ մարդիկ ուրիշ կը նային, կը նշանակէ, որ խոշորացոյցով կը նային։ Եւ ամէն մէկ քայլը, ամէն մէկ խօսքը կը դատուի։ Բայց մենք չենք վախնար։ Չենք վախնար ինչո՞ւ, որովհետեւ մենք վստահ ենք, որ մեր Տէրն է, որ կ'ապրի մեր մէջը, մենք ալ իր մէջը, եւ մենք, երբ որ ամէն օր իրեն հետ ենք, հաստատ ենք մեր քայլերուն մէջը Աստուծմով, Աստուած կը փառաւորուի։ Մարդ ենք բոլորս ալ, սխալական ենք բոլորս ալ, ապաշխարութեան կոչ կայ բոլորիս համար ալ, զղջումի կոչ կայ բոլորիս համար ալ, այդպէս որ ամէն կիրակի, երբ որ հաղորդութեան առիթ կ'ըլլայ եւ խոստովանութեան դուռը կը բացուի, սիրտերնիս չի գոցենք, բանանք սիրտերնիս, ամբողջ սրտով մօտենանք Սուրբ Պատարագին, խոստովանինք մեր մեղքերը, ըսենք՝ մեղայ Աստուծոյ։ Նարեկացին «մեղայ Աստուծոյ» բառը կ'ըսէ, շատ բուժիչ բառ է։ Ախ, ատ մեղայ Աստուծոյն, կ'ըսէ Նարեկացին։ Ինչպէս սիրտերը կը դարմանէ, սիրտը կը լեցունէ Աստուծոյ խօսքով, Աստուծոյ մխիթարութիւնով։ Յանձնուիլը Աստուծոյ, պարպուիլը Աստուծոյ առջեւ, ծանրութիւնը թափելը Աստուծոյ առջեւ, Աստուծոյ հանգիստին մէջը մտնալը, Աստուծոյ քով գալը, անոր քով, որ ըսաւ մեզի. «Եկէք ինծի, բոլոր յոգնածներ եւ բեռնաւորուածներ»։ Հանգիստ բառը եբրայերէնով ի՞նչ բառ է։ Շաբաթ բառն է։ Շաբաթ եբրայերէնով հանգիստ կը նշանակէ։ Իսկ մեր հանգիստը ո՞վ է։ Յիսուս ինքը։ Մեր շաբաթը ո՞վ է։ Յիսուս ինքը։ Մեր կիրակին ո՞վ է։ Յիսուս ինքը։ Որո՞ւ պիտի գանք։ Յիսուսին պիտի գանք։ Եթէ շաբաթը պահէք, կ'ըսէ, եթէ կիրակին պահէք, եթէ Յիսուսը պահէք, ես ձեզի հայր պիտի ըլլամ եւ դուք ինծի որդիներ պիտի ըլլաք։ Կոչը բոլորիս է, սիրելիներ։ Կոչը ամբողջ աշխարհին է, չեմ ըսեր դժբախտաբար, որովհետեւ Աստուծոյ կամքը օրհնեալ է, բայց կանչուածները շատ են, ընտրուածները քիչ։ Եթէ ականջ ունիք լսելու, լսեցէք։ Եթէ աչք ունիք տեսնելու, տեսէք։ Աստուծոյ կանչը միշտ կայ։ Նեղութիւնները շատ են, փորձութիւնները շատ են, սատանան մէկ վայրկեան հանգիստ չի կենար, մռնչող առիւծի պէս մեր շուրջը կը դառնայ, ամէն վայրկեան, որ մեզմէ ամէն մէկս առիթ ըլլայ իյնացնելու։ Մեղքերու քաւութեան տուն է, ըսաւ եղբայրը այստեղ։ Քահանան, երբ որ պատարագ կը սկսի եւ «Ի հարկի սրբութիւնը» կ'ըսէ, այնտեղ շատ աղուոր բան մը կայ. «Հրեշտակաց բնակարանից եւ ի մարդկանց քաւարանից»։ Աստեղը հրեշտակներու տունն է եւ մարդկանց մեղքերու քաւութեան տունը։ Ատոր համար, սիրելիներ, եկէք, եկէք, եկէք։ Երբ որ առիթ ունիս Աստուծոյ տունը գալու, մի փախցներ առիթը։ Եկէք։ Մօտեցէք Աստուծոյ։ Մօտեցէք եւ միջոց եղէք, որ մարդիկ ճանչնան Աստուած։ Աղօթեցէք ձեզի համար, ձեր ընտանիքներուն համար եւ ձեր սիրելիներուն համար։ Աղօթեցէք ձեր ծանօթներուն համար, որոնք ինչ եւ ինչ դժուարութիւններու մէջ են։ Որպէս մասնագէտ, ես օրուայ մէջ միայն դժուարութիւններ, նեղութիւններ կը տեսնամ, որովհետեւ հոգեկան հիւանդներու հետ կ'աշխատիմ։ Մարդիկ հոգեկան նեղ վիճակներէ կ'անցնին եւ ամէն դասակարգի, ամէն ընտանիքի, ամէն տնտեսական վիճակի մարդիկ ամենէ հարուստէն ամենէ աղքատը, ամենէ զարգացածէն ամենէ տգէտը, հիւանդութիւնները խտրութիւն չեն դներ։ Չ'ըսեր՝ ասի մարդ է, ասի տղամարդ է, ասի կին է, ասի մեծ է, ասի պզտիկ է, հիւանդութիւնը կու գայ։ Եթէ սատանան խտրութիւն չի դներ փորձութեան մէջ մատնելու մեզի, մենք խտրութիւն պէտք չէ դնենք աղօթելու իրարու համար։ Մենք խտրութիւն պէտք չէ դնենք իրարու հոգ տանելու մէջ, իրարու սիրելու մէջ։ Ես ասոր կը սիրեմ, ատոր չեմ սիրեր, աս տեսակ մարդ կը սիրեմ, ատ տեսակ մարդ չեմ սիրեր։ Ասիկա հարուստ է, ասի աղքատ է, խտրութիւն չի դնենք, սիրելիներ։ Ասի այդ կազմակերպութիւն է, ատի միւս եկեղեցին կ'երթայ, ատիկա ուրիշ եկեղեցի կ'երթայ, այս մարդը մէկ կուսակցութիւն է, միւսը ուրիշ կուսակցութիւն է, մէկը ուրիշ ազգ է, խտրութիւն չի դնենք, սիրենք բոլորին, աղօթենք բոլորին համար։ Տնտեսութիւն, սիրելիներ։ Ես տնտեսին առակը շատ կը սիրեմ, որտեւ տնտեսը տունին հոգ կը տանի։ Դուն քու տունիդ հոգ պիտի տանիս։ Տնտեսութիւնը հոգ տանիլ է, եթէ ես լաւ տնտեսեմ, ես ինծի լաւ հոգ կը տանիմ, եթէ ես ինծի լաւ հոգ պիտի տանիմ, կը նշանակէ իմ հոգիս լաւ հոգ պիտի տանիմ, կը նշանակէ ես լաւ քրիստոնեայ պէտք է ըլլամ։ Իմ լաւ քրիստոնեայ ըլլալուս դուռը, ես iPad-իս մէջ ամբողջ Սուրբ Գիրքներս տարբեր լեզուներով, բայց Աւօ եղբայրը իր Սուրբ Գիրքը բերեր եւ շատ մաշած է Աւօ եղբայրին Սուրբ Գիրքը։ Իմ սորվելիքս Սուրբ Գիրքին մէջն է։ Իմ քարտէսս Սուրբ Գիրքին մէջն է։ So իմ պատուէրս ի՞նչ է այս իրիկուն, կարդացէք։ Գիշեր, ցերեկ Սուրբ Գիրք կարդացէք։ Երէցկինին մայրը ակսիդան ունեցած է եւ անդամալոյծ է։ Ինքը շատ մեծ դժբախտութիւն է, բայց ատիկա իրեն շատ մեծ բարեբախտութիւն եղած է, որովհետեւ տունը կը նստի, տեղ մը չի կրնար երթալ, տունը կը նստի, ի՞նչ կ'ընէ, Սուրբ Գիրքը կարդայ։ Սուրբ Գիրքը քանի՞ հարիւր անգամ կարդացած է։ Իրեն բառ մը կ'ըսես, համարը կու տայ, էջը կու տայ, գիրքին տեղը կու տայ, պէտք չունիմ ես Google բանալու եւ բանը փնտռելու, կը բանամ, թելեֆոն կ'ընեմ, կ'ըսեմ, ասինչ համարը որտե՞ղն էր, ինքը Google-էն արագ արդէն քեզի կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ, որտեւ Սուրբ Գիրք կը կարդայ։ Սուրբ Գիրքը կը վերջանայ, Նարեկ կը կարդայ։ Նարեկ կը վերջանայ, յետոյ ետ Սուրբ Գիրք կը կարդայ։ Բայց մենք ինչքան մեր ազատ ժամանակները սխալ կերպով գործածենք։ Ժամանակները, ի՞նչ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, ծախու առէք։ Շատ դիւրին է։ Բաց գիրքդ, կարդա։ Երգ ալ կայ, չէ՞, բաց գիրքդ եւ կարդա։ Եղբայրները, Սուրբ Գիրքդ բաց ու կարդա։ Երէցկինը շատ կը սիրէ։ Կարդացէք, սիրելիներ։ Աստծոյ հետ մտերիմ եղէք։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ Աստուած չի փոխուիր։ Դուն, ես կը փոխուինք, բայց Աստուած չի փոխուիր։ Աստուած կայուն է։ Մենք քանի որ կը փոխուինք, մենք քանի որ տկարութիւններ ունինք, սխալներ ունինք, ես բան մը պէտք ունիմ, որ անփոփոխ է, որուն վրայ կրնամ յենուիլ։ Ինծի ատի շատ կարեւոր է։ Ես շատ դժուար օրեր կ'ունենամ, տուն կու գամ, շատ յոգնած կ'ըլլամ, եւ եթէ շատ յոգնած եմ, շատ հաճելի անձնաւորութիւն մը չեմ, բայց երբ որ ես Սուրբ Գիրքին վրայ հիմնուած եմ, միշտ հաճելի եմ։ Ընկեր մը ունէի, երբ որ մենք իրեն աղօթաժողովի կ'երթայինք Հայաստան, կ'ըսէր, որ աս մարդոց երեսին ուրիշ ուրախութիւն մը կայ, կ'ըսէր։ Ինքը հաւատացեալ քրիստոնեայ էր, բայց ատքան հաւատքի մէջ խոր չէր։ Աս մարդոց երեսին ուրիշ ժպիտ մը կայ, ուրիշ շնորհք մը կայ։ Հաւատացեալին դէմքին ուրիշ շնորհք մը կայ, որովհետեւ Աստծոյ ներկայութիւնն է, Աստծոյ շնորհքն է։ Աստծոյ ներկայութիւնը։ Ան ալ երգ է։ Ներկայութիւնդ, Տէր։ Հա։ Սիրոյ վրան է։ Առագաստը Սուրբ Գիրքին մէջ, փեսային առագաստը Աստծոյ ներկայութիւնն է։ Օրինակները շատ են, եթէ ուշադրութիւն դարձնենք, մանաւանդ պատարագի ընթացքին, Աստուծոյ կանչը մեզի շատ է, ապաշխարութեան կոչը շատ է, մեղքերու ներումը, քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Քահանան կ'առնէ Սուրբ Նշխարը, մարմինը, կը բարձրացնէ, սա եղիցի ձեզ ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Յիսուս խաչին վրայ իր արիւնովը մեր մեղքերը ի՞նչ ըրաւ, քաւեց, գոցեց, մաքրեց։ Մահովը, մարմինովը մեզի թողութիւն տուաւ։ Մարմինը թողութիւն կու տայ, գինին, արիւնը կը քաւէ։ Կեանք կու տայ։ Սա է կեանք, յոյս, յարութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Ես չեմ գիտեր ինչքան մարդիկ կը լսեն ասիկա, երբ պատարագի կու գան։ Ինչքան կոչ կայ, նորէն կ'ըսեմ, նորէն կ'ըսեմ։ Հիմա երբ որ դուն հարազատ ես Սուրբ Գիրքին հետը, հարազատ ես եկեղեցիին հետը, հարազատ ես Աստծոյ հետը։ Շատ ուրիշ է։ Երկնային կեանքը կ'ապրիս երկնքի վրայ։ Իմաստուն տնտես ես։ Եւ այդ տնտեսութիւնն է, որ երկինքի մէջ ձեր գանձերը ուր դիզեցէք, կ'ըսէ, երկինքը, որ ոչ ցեցը, ոչ գողը չի մաշիր։ Երկինքի մէջ դիզուած գանձը բան չէ, բարդ չէ, complicated չէ, պարզ է։ Կրնայ դիւրին չըլլալ, Աստուծոյ խօսքը կատարելը կրնայ դիւրին չըլլալ, բայց շատ պարզ է։ Աստուծոյ պատուէրները շատ պարզ են։ Աստուած Նոյին տապան շինէ ըսաւ, Նոյ ի՞նչ ըրաւ։ Սուրբ Գիրքի մէջ ի՞նչ գրուած է։ Աստուած ինչ որ ըսաւ, ըրաւ։ Simple։ Չըսաւ ինչու, չըսաւ ինչպէս, չըսաւ։ Աստուած չափերը տուաւ տապանին, պատուիրեց, Նոյը հնազանդեցաւ։ Պարզ է։ Կրնայ դիւրին չըլլալ, բայց ինքը միշտ պարզ է։ Եւ եթէ մենք պարզ պահենք ամէն բան, կեանքը Քրիստոսով լեցուն կ'ըլլայ։ Կեանքը Քրիստոսով լեցուն կ'ըլլայ, կեանքը տանելի կ'ըլլայ։ Կեանքը տանելի կ'ըլլայ, Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, Քրիստոս յաղթեց, յաղթանակը մերն է։ Աստուած միշտ մեզի արթուն պահէ, սիրելիներ։ Ես արթուն բառը շատ կը սիրեմ։ Արթուն կեցէք եւ աղօթեցէք։ Յարատեւ աղօթեցէք, միշտ աղօթեցէք, արթնութիւն եւ աղօթք։ Յիսուս առաւ երեք առաքեալները, Գողգոթայի լերան վրայ տարաւ, քնացան։ Յոգնած էին, քնացան։ Բայց ինքը աղօթեց։ Յիսուս միշտ արթուն է։ Եթէ նոյնիսկ մենք քնացած ենք, Յիսուս արթուն է։ Յիշենք։ Յիշենք Յիսուսին։ Յիշենք Յիսուսին, միշտ յիշենք, սիրելիներ։ Տարբեր ձեւերով կը փորձենք Աստուծոյ խօսքը մարդոց բերել։ Ասիկա ամենէ շատ սիրածս ասիկա է, աս ձեւն է։ Եղբայրակցութեան սիստեմը, մեր հին սիստեմը, միասին կու գանք քոյրերով, եղբայրներով, հոգեւոր երգեր կ'երգենք, անձնական աղօթք կ'ըլլայ, Սաղմոս կը կարդացուի, արդէն սիրտդ լեցուն է Աստուծմով, եւ եղբայրներէն մէկը, եւ յուսամ քոյրերէն մէկը կ'ելլայ քարոզչութիւն կ'ընէ։ Եւ Աստուծոյ խօսքը կու տայ։ Յետոյ նորէն անձնական աղօթք կ'ընենք, վերջին անձնական աղօթքը կ'ընենք նորէն եւ կ'արձակուինք։ Շատ պարզ, բայց շատ հրաշալի, շատ մաքուր պաշտամունքի սիստեմ։ Մեր եղբայրները, քոյրերը, ասիկա 100 քանի տարի է, 125, 130 անցաւ արդէն։ 145 տարի, 150, հա։ 145, 150 տարի պիտի ըլլայ։ Որ Կիլիկիայէն ի վեր, Կիլիկիայէն ի վեր։ Հիմա ասիկա մեր գիտցած պատմութիւնն է։ Բայց ես կ'ուզեմ գիտնաք, որ Նարեկացին ինքը աղօթաժողովներ կ'ընէր։ 11-րդ դարուն, շատ առաջ։ Դժբախտաբար այդ ժամանակ Սուրբ Գիրքի տպագրութիւն չի կար, so մարդիկ Սուրբ Գիրք չունէին։ Բայց քարոզախօսութիւն կ'ըլլար, եղբայրները քով-քովի կու գային, քոյրերը քով-քովի կու գային, կ'աղօթէին։ Եւ Անուշաւան Սրբազանը շատ աղուոր փոքրիկ գիրք մը ունի, Նարեկացին ընդհանրական թուղթը։ Ընդհանրական թուղթին մէջ գրած է Նարեկացին եւ բոլորին կ'ուղղէ իր խրատները։ Հարուստներուն, իշխաններուն, իշխանուհիներուն, կիներուն, պարզ ժողովուրդին, բանուորներուն, աշխատողներուն, նորէն տղամարդկանց եւ ընդհանուր կիներուն, բոլորին յիշած է անտեղը եւ բոլորին շատ հաւասար խրատական կու տայ հաւատքի կեանքը ապրելու։ Ինչու համար։ Որովհետեւ Նարեկացին աւետարանիչ էր։ Աւետարանչական անունը չեղած, աւետարանիչ էր, որովհետեւ աւետարանը կը քարոզէր, բարի լուրը կը քարոզէր։ Քրիստոսի յարութիւնը բարի լուր է, յաղթանակը բարի լուր է, ծնունդը բարի լուր է, պատարագը բարի լուր է։ Միշտ բարի լուր կայ։ Եթէ բարի լուր կ'ուզես, Աւետիս եղբայր, ի՞նչ պիտի ընէ ժողովուրդը։ Եկեղեցի պիտի գայ։ Աստուծոյ տունը եկուր։ Աստուծոյ տունը եկուր, բարի լուր պիտի առնես։ Դուրսը չար լուր շատ կայ։ Հիւանդութիւններ, նեղութիւններ, փորձանքներ, փորձութիւններ, ամէն տեսակի երկրաշարժներ, ակսիդաններ, մարդասպանութիւններ, աշխարհը չար լուրով լեցուն է։ Մտածէ, սիրելի քոյրս, եղբայրս, որ դուն կու գաս այստեղ բարի լուր ստանալու, փրկութեանդ լուրը ստանալու։ Երգ ալ կայ, փրկութիւնը մեր Աստուծունն է, որ գահին է բազմել։ Այդպէս որ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, 35 տարիներ, ես այստեղ մօտաւորապէս 2,5-3 տարի մնացի եւ 2,5-3 տարուայ մէջ եղբայրներով հերթաբար քարոզչութիւն կ'ընէինք այստեղէն եւ փոխադրուեցանք Նիւ Եորք, ուրիշ ձեւ է այնտեղը, հաւաքոյթները ուրիշ ձեւ են, ամէն կիրակի սարկաւագութիւն կ'ընէի, բայց Տէրը միշտ պահեց, ինչպէս որ միշտ պահած է, որովհետեւ ի՞նչ է ինքը, անփոփոխ է։ Տէրը խոստացաւ, խոստացած է, կը խոստանայ, իր աչքին բիբին պէս պիտի պահէ քեզի։ Եւ ինչպէս ըսի, բոլորս ալ կեանքի մէջ դժուարութիւններ, դժբախտութիւններ ունեցած ենք, ետեւ չենք նայիր, այլ աչքերնիս առջեւ յառած ենք, դէպի գալիքներուն կը նայինք, առջեւ կը նայիմ։ Որովհետեւ ասի ինծի շատ մեծ բան է, մարդիկ դժուարութիւն կ'ունենան իրենց մեղքերը, իրենց դժուար կեանքը ետեւ ձգելու։ Եւ ասոր ամենամեծ օրինակը անշուշտ Ղովտին կինն է, չի կրցաւ ետեւ ձգել, եւ երբ որ ետեւ նայեցաւ, աղի արձան եղաւ։ Եկէք առջեւ նայինք։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, ոչ թէ կը սեպեմ թէ հասած եմ, այլ նպատակակէտիս դեռ կը շարունակեմ։ Յիսուսն է մեր նպատակակէտը։ Տարիքնիս կ'առնենք կոր, այդպէս որ ծուլութեան ժամանակը չէ, շարունակենք Տէրոջը ճամբան, Տէրոջը խօսքը, իմ ճամբուս լոյս է, կանթեղ է, Սաղմոսները շաւիղներուս լոյս, ցաւը տանեմ։ Փառք Աստծո։ Փառք Աստծո, որ ինքը անփոփոխ է, իր խօսքը անփոփոխ է, իր խօսքը կեանք է։ Եւ խօսքը կեանք եղաւ, իրեններուն եկաւ, իրենները չընդունեցին, բայց անոնք, որոնք ընդունեցին իրեն, Աստուծոյ զաւակներ եղան։ Ոչ, ոչ մարդու կամքէն, այլ Աստուծմէ ծնած։ Այդ իշխանութիւն բառը շատ կը սիրեմ, որովհետեւ մարդիկ կը հարցնեն, ինչ իշխանութիւնով կը խօսիք դուք։ Աստուծմէ ծնածը Աստուծոյ իշխանութիւնը ունի։ Անանկ որ չի քաշուիք, սիրելիներ։ Չի քաշուինք։ Մենք համարձակութիւնը ունինք ոչ թէ որովհետեւ ես ով եմ, այլ որովհետեւ ինքը ով է։ Ոչ թէ ես, հապա Յիսուս, ամէն բան կորուստ կը սեպեմ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը։ Ամէն բան։ Եւ ոչ թէ ես, հապա Յիսուս։ Երէցկինը ինծի միշտ կը յիշեցնէ, որ ինծի humble պահէ, խոնարհ պահէ։ Եկայ, դժուար օրեր անցուցինք, պէտք է քննութիւններ տայի, որ բժշկութեան դիպլոման առնեմ, պահեմ, Հայաստանէն եկայ Ֆրանսա, շատ տարբեր տարիներէ անցանք, դժուարութիւններէ, բայց Աստուած պահեց։ Աստուած հասցուց ուր որ ինքը ուզեց որ հասնիմ եւ ուր որ ինքը իրեն համար պէտք ունէր։ So ոչ թէ ես, հապա Յիսուս։ Եւ ոչ մէկ տարբերութիւն չի կայ Աստծոյ առջեւ, ձկնորսները իրեն առաքեալ ըրաւ, պարզ մարդիկ ամբողջ աշխարհը փոխեցին։ Ի միջի այլոց բոլորդ ալ գիտէք, որ Ղուկասը բժիշկ էր, Պօղոս առաքեալը աստուածաբան էր, Պետրոսը պարզ ձկնորս էր, Մատթէոսը լումայափոխ էր, մաքսաւոր էր։ Այդպէս որ Աստծոյ համար մարդը ինքը ինչ է կարեւոր չէ, մարդուն սիրտն է կարեւորը։ Thank you, սիրտի երգին համար thank you։ Աստուած զաւակներդ պահէ, անուշիկ աղջիկիդ պահէ, սուպըր, շատ, շատ Աստծոյ շնորհքը իր վրան է, թող միշտ Աստծոյ շնորհքը փառաբանուի։ Աղջիկս, դուն այսօր պարզ ես, վաղը famous անձ կ'ըլլաս, յիշէ մեզի, երբ որ շատ famous ըլլաս, հասկցա՞ր մը, բայց միշտ յիշէ, որ Տէր Վահանը ըսաւ, որ humble մնա։ Stay humble։ Շատ կարեւոր է, որ խոնարհ մնանք։ Ամէն, ամէն, եղբայրս։ Շատ տարբերութիւն չի կայ Աստծոյ համար։ Աստուած ամենէ պզտիկը կրնայ աշխարհի ամենէ մեծը ընել, ամենէ մեծը կրնայ ոչնչութեան վերածել։ So երբեք, երբեք ոչ ոք իրաւունք ունի հպարտանալու, գիտենք հպարտութիւնը ինչ ըրաւ աշխարհի ամենէ գեղեցիկ հրեշտակապետին։ Հրեշտակապետութենէ սատանայի վերածուեցաւ։ Հեռու, հեռու, հեռու մնանք հպարտութենէ։ Stay humble all the time. So ես այս իրիկուն բոլոր եղբայրներէն աստեղ, որ ընդունեցին ինծի, սրտիս փափաքն էր ասիկա, որ 35 տարիներ յետոյ այստեղէն խօսք առնեմ։ Աստուած սրտիս մէջ դրած էր եւ գիտես ինչ է, Աստուած երազներդ կ'իրականացնէ։ Ասիկա ինծի համար երազ էր, ես փառք կու տամ Աստուծոյ, որ Աստուած այս երազն ալ իրականացուց։ Քոյրերուս եւ եղբայրներուս հետ եղայ 35 տարիներ յետոյ, եւ ասի իմ սրտիս շատ մեծ մխիթարութիւն է, ասի իմ հաւատքիս նոր հաստատութիւն է, որ Տէրը ինծի հետ է, եթէ ես հաստատ մնամ իր խօսքին մէջը։ Ասի բոլորիս համար է։ Եւ իմ աղօթքս է, որ Աստուած ձեզի բոլորդ ալ հաստատ պահէ, մանաւանդ աս անուշիկ փոքրիկներուն, ամբողջ կեանքերնին Աստուած հաստատ պահէ, ձեզ ալ մեծերուդ, երիտասարդներուդ, միջահասակներուդ, Աստուած միշտ առողջ պահէ, Աստուած իր Սուրբ Հոգիովը իմաստուն ընէ մեզի բոլորին, Հօրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգիին անունովը։ Ամէն։